Ngibingelele ngiphinde nginibukele babukeli behlelo lenu lolihamba embili eSwatini TV naseveni lonke nje, Tandla Nenkhondlo. Libito lami ngingu-Fortunate ngwakaMabuza. Njengoba ubona-ke mbukeli la emva kwami, namhla ngiseMadzanga 1 High School. Lokusikolwa-ke mbukeli lesi la enkambeni, endzaweni lokuthiwa khona kuseMadzanga. Sitocheck sonkhondlo wethu lothi yena, "Mina I know poetry, I love poetry, I want to be a celebrity, I am a celebrity." Nasesikolweni uthina bayamati nawe, uthi nje Sibuhle the poet, bayadi ukuthi ukhuluma ngabani. Utadivela ngaye-ke mbukeli kwekuthi udvume ngani, usho ngani ukuthi ungisonkondlo, yini futhi lafisile kuyenta njengasonkondlo. Inkondlo yami, wena wafana nemngani wami, wafana nesingani sami, wanganga ngelithambo, ukhwishiswe umcabango ngethambo esandleni, waletha luswika leliloba, wachitha umcombo wetidakamizwa lekudzakisa imizwa, wanginikela lipheshana leliloba tinkondlo. Ebumnyameni wangiphakamisela empumelelweni inkondlo yami. Baba salubuya. Baba, lo mhlaba sewaphenduka sono, ngikhulumela loya mfelokati lolala ngeliphahla, ingani bemndeni behlulekile kumfukela sono sisaba lilunga lemndeni, umthandazo sewaphenduka isici bakho. Kuyoze kube nini ngisemkhulekweni, ngikhuleka, ngikhulekela naba labona noma sebabona. Mhlawumbe ngakhona kukhonona ngaleli khono, ngikhulume ngikhute kulo mhlaba, wona-ke uyahlaba. Ingadi seyageleta njengemfula iJordani, sono sisachakaza njengembali yasebusika, sono sisabekwa etafuleni, sisaba lilunga lemndeni. Mdali, indalo yakho, insha yakho iyasha ibhubhela esonweni. Bantu bakho bayasha, sebashile sekwanele. Sekucacile ukuthi lo mhlaba lo awusenayo yabo indzawo, sale wena uthatha yakho indzawo. Kukhala abatali mihla le tinsuku tiyancipha phela, inhlonipho iselemlandvweni nasembhalweni ayisatiwa. Batali badzinza sililo, timoto tiyehla tiyenyuka nebamfana babo. Ayi ngoba phela injabulo seyatfolakala kude, leto timoto lokusho. Yona la abafundisi ayisakhulunywa, sebaphephetelisa livangeli, babahambisa phambili phambili, sebakhohliwe ukuthi bukhona bakho. Emasontfweni ke khona sekwasala abantu betikhundla, sekwayela tikhundla endlini yakho. Le yakho indlu seyajika yaba indlela yelula yekugubha ligolide. Isha seyihamba nalokusha. Basale-ke nebatali banelivalo, bona banavalo. Tidzakamiva ke tona tibadzakabeva, seligama nje ukuthi ngumleba loyapha. Laba sebasala bangumliba lolibele. Ayikhulunywa-ke bafati laba sebafabudi. Sebaseleke basokulela insha leyishele emaweni. Sale wena ubuya uthatha yakho indzawo, indzawo ayisekho kodwa sikhala sekukhalima imoya lemibi. Ubuya ufanele noSibuhlezi Mbongazi ukhulekayo. Nginokuya Magagula, stage name sami nguSibuhlezi the Poetess. Ngichamuka esigodini sakuManzana. Ngifunza la esikoleni lesiphakeme sakuMadzanga 1 High School. Ufundza form bani? Ngifunda form 5. Okay. Now, nawuthi ungisonkhondlo ke Sibuhlezi, so you are Sibuhlezi the Poetess. Yeah. Chamuka kanjani Sibuhlezi the Poetess nobuhle, then Sibuhlezi the Poetess, sifika kanjani lapho? No, pho leli gama elithi Sibuhlezi akuzange kuze kube lula, like kwathatha isikhathi, ngahlala phasi ngalicabanga, because angifunanga ukuthi ngimane ukuthi maybe ngithi Nokuhle the Poet, but like ngabuka ukuthi like ngadiscover ukuthi mina ngine busiso lenginaso lesidinga ukuthi ngisebenzise, so ngabe sengicabanga leli gama elithi Sibuhlezi. Libito lami ngingumake Siphasha ngwakaDlamini. Ngingithishela lomkhulu la esikolweni eMatsanga High School. Fike la esikolweni nga-2022 July. So nangifika ke ngavele ngakhandza ukuthi labantwana bakhona laba. Labatimbongi. So senta ke siciniseke ukuthi whenever we have an activity lekhona la esikolweni, sibafake ku interlude yethu noma ku entertainment space. So that's when we discovered ke ukuthi no, labantwana labaningi vele bayayithanda, especially ngala kuleti nkondlo, they like it very much. Libito lami nginguTibusiso Ntuli, ngifundza eMadzanga High School, ngiphuma eMabiya. Ngingakhulumi nje kabanti ngaSibuhlezi the poet, ngathanda kunithi gcwabu ngenkondlo yami. YeNkulunkulu ngenelela, uyashisa lo mlilo, sengimaboko inyama isivuthiwe, sekusele amathambo kuvuthwe umkantsha, banceba ekusha, uyashisa lo mlilo, uyahlaba lo mhlaba, lisatholakala melula, sengilinzinze ngalinzinza ngaze ngaba ngilanzimanze kude nalofuna kungitshela lona, ngilive ngililalele, ngihambe ngalo, ngembathise emandla engadi nenyama yakho phela yami seyishele emlilweni wetono. Ngidzinga tandla nengcondvo lekhaliphile kude ngibhale tinkondlo ngiphilise bantfu bakho. Yehlisa imvula yakho emazulwini, cishe umlilo wetono tive tibuka, kuyawuse kuphakama tintfutfu netintfuthukati, uyawuse uba ngumbusi tembuso welive, ubuse ngetibusiso, tibusiso tandvulo uyawuhlelela titukulwane kube bosihlelele tibusiso. Lona ngumntfwanemphisi Tibza the poet. Ngathanda nje kumkhuthata kakhulu Nokuhle, cause nami ngikhonile lokusitakala lapha kuye, ngifundzele tinkondlo, ngako ngathanda nje kusho ukuthi akaqhubeke, cause kukhona nemflo ongasitaka lapha kuye njengoba nami ngisitakele kuye. I am Mr. Nxumalo. I am the nominal deputy head teacher here at Madzanga High School. Madzanga High School is famous more especially in two things that I can talk about. Madzanga is famous in terms of academics. We excel academically, and again, we are known when it comes to sports. We usually come back with something when there are games or any extracurricular activities. Ligama lami mina ngiPhumelele ngwakaNgwenya. Ngifundza eMadzanga High School. Ngifundza form 5. Ngingasho ukuthi ungumngane phindze ngiclassmate. Nokuhle ngingasho ukuthi ungusonkondlo lodiniselako, lofunako ukuvela futhi likhono lakhe latiwe. Okay, now sokucalile kubona lokuthi, you know what, kune special gift lonaso. Ucala nini ke lokhu bese sothi hayi, sale ngiphumela ngephandle, abantu babone ukuthi, you know what guys, there is Buhlezi the poetess? Okay, like kwaqala like 2022, bengibhala but ngingakhoni loku-recite embi kwebantfu, like bengibesaba bantfu, nginemahloni kakhulu, yabo, but ngizama ngacala ngikuhlabela, but kuhlabela kwangihlula, yabo. Ngibhala but ngingasho lutho, ngifisela ukuthi okay, mina ngingahlabela ngaba nento engafika angifakele inkondlo, but lenye besikulenye i-camp meeting, like ngaba like asengisukume naye, yabo, like ngafika ngakhuluma only to lembo ngayinta, yabo, ngabe sinyabathi angicala kuba yimfo yami isha ngendako nje. Okay. Mani nawuthi bohlaba bofuna hlabela, bofuna kwenani, ku-rapper noma No. Because poets. Like i-gospel, because ekhaya kithi sikhule like gogo wami bekathi ngiza kuhlabela nababe namaye kanjalo. Naku-ke sowucalile inkondlo, ucala kuphi nje, sithi your first stage lapho waba proud khona ukuthi, you know what, I can do this. I am going to do this for the longest time? Okay, like la ngacala ukuthi ubona khona ukuthi like le mfo lena yami vele ila kimi, ila ngadini, like bekuvalelisa tinkundla emfonjeni, like nalomnye malume lebekaye athi like, "Sibuhlezi, le mfo lena yuda ayikhona mani, ngicela uyizame ngato tonke tindlela," yabo. Like wangifonela ntambama ngabo 6, wathi kusasa kutabe kunemsebenzi la, sicela ubhale inkondlo leka. So and ngayibhala leso sikhathi, ngayipractice leso sikhathi, like ngayirekhoda ngavoloka and then ngayenda kubantu ncansi beba more than 3000, cause bekuvalelisa tinkundla, so nga-imagine ukuthi baningi kanjani. And lokho angichaza kakhulu ukuthi like ngikhonele ukuma and bengifaka indlamu-ke, yabo, so ngabona ukuthi indlamu ihole kanjani, awutiva nokuthi, yabo, ngila ngabe sengibona khona ukuthi hayi no, le mvila kimi vela, ngichubeke nayo, ngayiyekela. Okay. Na ufika esikolweni uyasho yini ukuthi noma sebayasho, ngoba labanye abafundi batawusho ukuthi, hey, teacher bani yathi sihlolelwe Nokuhle la. Wenda lenye into embi kwebantfu babayini. Wenda njani esikolweni? Ngabuya like ngafika ngabathi. Bami, okay, like bengilenye indzawo because ngibona nje nikhashane kude leyo kungathiwa wathi ngibona babona nje ku-status kuphela ngento leka so okay, yini singazami la sikoleni, like maybe sakhe i-group yekwenta tinkondlo, yabo. Okay, babuye ke sahlangana, sayakha, sadenta tinkondlo, sadenta solo manje senta tona. Igama lami nguMlungisi Ngwathabethe Sibongo. Oh, ngifundza lapha eMadzanga 1 High School. Ngilomunye nje umlandzeli waSibuhle the Poet, lokunguNokuhle Magagula. Sibuhle the Poet singumfundzi nje otsandza kutsi abonakale kuto tonkhe tintfo lapha esikolweni. Kakhulukati nje tifaka ekhatsi tinkondlo. Nakuneshow nje khona la sikolweni kuba nguye lo haya tinkondlo nje la sikolweni. Ngisho nange-prayer. Yeah. Tandla lenkondlo solo ngikhona khona eMadzanga High, sengizeke ngahlangana nabo balandzeli baSibuhle the Poet. Siyabona ukuthi poetry imcoka kangakanani. Wena losoluhleti lapha ekhaya ungafuni kwenta i-poetry, yo, ngithi nje yo, kude lokuningi lengakukhuluma. Sidawu yakhona ku-break, sidabuye sichubeke nalo hlelo, ungayithawu. Mbukeli, solubukele lona lihlelo lakho lelihamba embili, Tandla Nenkhondla. Utivele-ke mbukeli kuSibuhle the Poet ukuthi i-poetry imcoka kanganani empilweni yakhe. Mbukeli, sitawuchubeka nalo hlelo, soluchubeka utibonela ukuthi Sibuhle the Poet ukuphathele ini. La laze lalihle live lakaNgwane, lihle ngebumvu, imvunulo kanye nekuvana. Phela laba bahlangene kuhle kwaSimohlane ahlele entsanyeni nesibutheke. Ba banjalo nje banemoya lophansi. Bathi bangacabana abaye emankomeni kodwa kungena endlunkulu kuhlale phasi kushisha imibipho kucatulule tinkinga, baphume esijungu baphume sebamukhwa munye. Bewuyini ke wena? Mina ngikhuluma ngemswati lokhuluma lulwimi lwemaswati, adle kudla kwesiswati, avunule imvunulo yemaswati, ingani uphila eveni lemaswati leliphethwe inkosi uMswati. Phela lawa ngemalangeni laphila emalangeni lamatima lapho khona imvunulo seyagcekelwa phansi ingani sekubhebhedelisa timbavu talabamhlophe. Phela kuleli live lesalishela bokhokhomkhulu besingakhathali kangako ngoba kuhlambululeka kwesisu ngena ehlathini uphuma inyathelo inyathela tonke tinhlungu lehlasela sisu. Noma bathi belungu sitawugula ngoba lesembatfo sethu asifuthumalisi, kodwa thina malomnyama laluthula sikhathali kangako ngoba kunyekwe umkhuhlane ungena ehlathini uphumela inyathelo inyathela tonke tinhlungu letihlasela umkhuhlane. Ngisho tintfombi temhlanga letigeca umhlanga tivunula indlamu tingesami umtimba wato, tingani tintfombi tangenitfombi tato. Ngisho lijaha lelihawukela leyo ntfombi liyasokola ngoba letakengwane tiphuma emtini yaboyise, lelo lijaha selihlobisile lisu letinyembeti tamakatala ngesilwamnyembeti. Halala maswati, halala, halala ngebuve, halala, halala ngemasiko, halala. Bothishela bayanisida yini? Sebanibona ukuthi hayi bo, nabo sonkhondlo sinema-celebrity la sikolweni? Ya, ukhona miss lebekathi abanathi, like asibukele and makunema-events la sikoleni asifunele netikhala ukuthi singene sonke. Okay, now sa-recite laba abanicwa yini labanye abafundi ngoba hayi no bakhona? Okay, babakhona bona laba bakanjalo-ke, but sengukuthi uma ungusonkondlo ufunda timve etiningi, yabo, like because mina ngafunda ukuthi akamele ngiye ngemuntu, kumele ngititshele mina ukuthi yabo le mvo lena ngayena and akamele ngilwe, kulwa kwami ngulwa ngemagama ebunkondlo kuphela. Okay. Yini-ke intfo lekumotivate-ako every day nawuvuka ekuseni? Usho ukuthi ngoba uyaye uma embi kwesibuko usho ukuthi I am a poet, I'm going to make it. Wena yini lekumotivate each and every day nawuvuka ekuseni kuze kuthi ukhona kuchubeka ube ngilongisomkhondlo lo nguye namuhla? Okay, ngithi every day uma ngivuka ekuseni ngiyaye ngibe nalo mcabango ukuthi lelinye lemalanga ndathi uma ngivuka ekuseni maybe ngikhanze mama isikhola over 13 lathi Sibuhle sikucela la, Sibuhle sikucela la, Sibuhle sikucela la. Like nayo ke le mvo le ngento ukuthi every time ngivuke, yabo, and ngithi ma maybe nginesikhathi lengihleli ngi-free ngaso ngiva ngazuthi ngangibhala something. Lesinye isikhathi siye sithi masicoca nje nebangani bami, uma bacoca bese ngithola maybe i-rhyme thile lengayibhala phasi. Siye sibatshele batali ukuthi ba-support abantwana nekuthi batame ukuthi babone ukuthi i-aptitude yabo ingakuphi, so that umfana sitomsupporta kanye kanye nasekhaya nangala sikolweni atokhona ukuthi andlondlobale kulelo likhono lakhe, and especially those labangashayini in other things. So sibeka onke lama opportunities ukuthi ngiloyo akhone kuphika whatever lakava more happier ngako. We appreciate ukuthi thishela anganaki nje the academic phela, but abuke lo mphana holistically. So uma ngabe baflaga ke ukuthi kukhona likhono labalibonako kulo mphana lona, then we actually uphold that and try to help the child wherever we can. We play a giant role in terms of helping our kids to sharpen and polish the skills that they have. There are activities in the school that include sports. There are also traditional activities that we do, like the Culture Day. During such events, it is where our pupils get the chance to showcase the talents that they have. One of such talents being what Sbuhlez has done here. We also have learners who we can say perform certain dances, the traditional ones and even the modern ones. We even have musicians. So during such events, we provide them the platform to showcase what they have. Even during the morning assembly, when they come with what they have, we actually give them the chance to portray what they have to the whole school. And this is simply because we believe that these days the white collar jobs are no longer there. So with such skills, we know and we are sure the learners will be able to earn a living. Uyaye ubhale endzaweni lekanjani, noma ufuna kube kanjani nje lo ubhalela khona? La ngibhala khona, okay, noma ngaze kube nemtsimbo longakanani, but nje ngiva ngathi ukuthi noma bengingabhala. Ubhala, okay. Because lesinye isikhathi, like maybe mangihleli 2 weeks ngingakabhali, ngiva ngathi le ngcombo seyahlanya, ngathi sekuyi-drug la kimi, seyimvule ngithanda kuyenta imihla nemihla. Uhlezi Poet kuningi lapho lato yakhona, njengachubeka ngalo mdla ngihlala naye nyalo, nokutimisela ukuthi nje ayithandze lento njengoba ayithanda nje. So ngikumkhuthata ngingathi Sibuhlezi akabambele lapho labambelele khona nyalo, angayi ukuthi abantu bathini, ngoba abantu bahlezi bakhuluma ngephandle nje. Yena le ndlela lahaya ngayo, ngiva mina ikahle kimi indlela lahaya ngayo. Angangeta nekuthi athole bantfu maybe labangetulu kwakhe, afune lusito lapha nalapha. Kubatali ngingabakhuthata ukuthi umntwana uma ngabe kunelikhono lesekali-discover-ile ukuthi leli khono leli lakhe, ngingakhuthata ukuthi umntali angamyekisi, ngobe eqinisweni lonke angeke ukuthi sonke siphumele ngepenseli, because kunebantfu la ngephandle labangakafundi labaphila ngekuba ngisonkondlo nangemakhono lamanye lathile, maybe ngikuhlabela, cause kunebantfu laba-famous, ngibekisa nga-Big Zulu, Colwa naCofi. Okay, akude ukuthi i-career yabo lesiyatiko, but nje sathi ukuthi ba-famous ngalamathalenta abo. Siyabakhuthaza abantwana ukuthi manjena nakukhona lanako lafuna ukuthi siku-explore naye, time allowing, then we do really encourage that. Like ngishito nje ukuthi la sikolweni letimbongi ngathi tiningi and yeah, but we would want to diversify, kungabe sesekuphindze kufollowisha one trend, because it's not like everybody's a poet or something. To Sbuhlez the poet, I would say the sky is not the limit. We believe there is a world beyond the sky. So she has to do all she could in order to make it a point that the skill that she has is a skill that is marketable. People should buy what she's selling because will take this as a product that she's selling. So she has to do all she could so that she actually feels proud of the skill that God has given. Ama-fans akho-ke nalaba afisile ukusupporta bakutholaphi, bakuthola kanjani? Okay, mina ema-fans ami ngiyatholakala ka-Facebook page, it's Buhlezi the Poetess. Ka-YouTube ngifanele and Buhlezi Mongazi Khulekayo. Then naka-Instagram sengikhona, it's Buhlezi the Poetess. Bese inombolo yami yelicingo ya MTN 78633218 and yaseMobile 7980 9448. Mbukele sihlusha ngiso sikhathi, kepha-ke ibe sikhathi besinaso sitawuchubeka. Nami bengingakhayela le nkondlo tami letintsatfu, yathi sibe Highland uthe Sibuhlezi the Poet nakahaya, ngasho mani ngathi e-e, wathi nemlandzeli wakhe nakahaya, ngathi babe mina ngisalelani. Kepha-ke mina mbukeli ngidakuhayela evikini elitako, ngiyakwethembisa ukuthi uma nje wonke uchubeka ubukele tandla nenkondlo utambona Fortunate the Poet, nginaba ngiFortune the Poetess, utawuvela utibonele, utawuthakasa nawe umangala ukuthi ha, Fortune uthulele likhono lakhe lelingaka. Sitawubonana-ke mbukele evikini elitayo ngaso sikhathi esifana. Goodbye and God bless.